Altın Orda bazar kaytuşlar mı? Ber kaytuşlar. Страшный профиль. Хайдин сезон профиль, он идет. Түрдей ғана бір вирус аз уақыттың ішінде әлемді дүр сілкіндірді. Енді міне елімізге де жетті. Қарбаласқа түсіп жанталасқан сәттер. Абдырап, сансыраған халық. Карантин ашаршылық емес. Еңбек демалысы да емес. Ақшаға сатып алынбайтын қымбат дүниелердің қадіріне жете білу үшін. Өзіңе, өміріңе есеп беріп, жасаған қателігіміз үшін кешірім сұрап, шынайы мұсылмандық бейнемізге оралуға берілген мүмкіндік. Тәж-тажал мұсылман үмбеті көрген алғашқы жұқпалы ауру емес. Бұған дейін де мұндай қиындықтарды көргенбіз. 40 жыл қырғын болса да, ажалды ғана өледі. Бастысы, Аллаға деген сеніміміз өзгермесін. Сақтанғанның серігі Алла екенін ескеріп, дұға жасап, еліміздің амандығын сұрайық. Біз біргеміз, берік, іргеміз.